Kandidatu Prezidente da Repúblika ho númeru sorteiu 3, Francisco Guterres Lú-Olo, segunda-feira ne'e hasoru malu ho Bispu Dioseze Baucau, Dom Basílio do Nascimento, iha rezidénsia Praia dos Coqueiros, Dili. Ba jornalista, kandidatu Lú-Olo hateten, hasoru malu ne'e la'ós atu husu apoiu polítiku husi bispu, maibé mai atu manifesta saida mak kandidatu hanoin ba povu wainhira eleitu nu'udar Prezidente da Repúblika. Hanesan kandidatu ne'e, hanesan mós ema sarani, hanesan mós be ne'e amigu di'ak ho sira. Ha'u mai hasoru malu fó kumprimentus ba amu. Aproveita mós oportunidade ida-ne'e hodi hato'o mós saida mak ha'u hanoin, hanesan kandidatu ha'u hanoin kona-ba rai ida-ne'e, ba ita-nia povu ida-ne'e ninia moris. I saida mak hanesan be Prezidente da Repúblika hanoin para atu halo, tantu ne'e ba rai ida-ne'e, ba povu. Lú-Olo mós hatutan, aleinde hasoru malu ho Bispu Dioseze Baucau, antes ne'e nia mós hasoru malu ona ho Bispu Dioseze Dili, inklui mós relijiozus husi relijiaun seluk. Iha hasoru malu ne'e nia entrega nia kompromisu eleitorál ba Bispu Dom Basílio. Nia fó hanoin rasik, halo persesaun, portantu, ne'e ba realidade, prontu, nia ko'alia kona-ba hanesan be ekonomia, kona-ba hanesan be ita-nia povu ninia moris, kona-ba kondisoens sira ne'ebé mak hanesan ita-nia povu hetan, prontu, buat hirak ne'e hotu. I entaun, prontu, nia sujere katak kadeira ne'e, prontu, ne'e ita-boot na'in 13 mak kandidatu ba, mas aban-bainrua ida mak sei ba. Ne'ebé ita-boot sira ida ne'ebé mak bá karik, mas tau an ba iha aas, iha leten, ho vizaun, tenke haree hotu, buat sira-ne'e hotu. Ne'ebé ha'u dehan ida-ne'e duni mak ha'u hakarak atu rona husi amu. Tuir oráriu, kandidatu Francisco Guterres Lú-Olo sei kontinua kampaña ba dala hitu, tersa-feira semana ne'e iha Distritu Ainaro. Ricardina Amaral, Joanico de Araújo, hato'o reportajen.